Ойбай, ой, кімзанды отыр. Уф, ойбай, арқам, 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 стық бұ кетті, күн түсіп бұ кеткен ба? Білін, кімзанды отыр? Алло, не олды? Айсай, қалай сізді? Айсай, бәбірген ерте келет бұл бі, бірекен. Ертен ауыл жаққа шығат бұл бі, жоға. Емен түсінді бі, бірекен сәдің ауылды, короче, дерер мен харкек бұл білесі бі, не сон, таяқта не бар екен динозаврдың денесін тапты дейді сояқылар, короче, денесін изучать етеді бұл мені, мен күт ерте екеміз, едой сен жетем, түсіндің ба? Жарай-жарай, ертең күтем ғой, короче, досым, жарай-жарай, күтем ғой, ертең кел, короче, немесе күтіп алам сразу, ауылға кел, там анау мынау қымыз, там бешбармақ бәрін есің, короче, ішесің, жейсің, короче, қуанамыз дейді. Жарай, тогда ертең етесің ғой. Жарай, тогда давай. Давай-давай, так. Ассалам алейкум, достар, бізбен бірге, бізбен бірге, Эндер Бала, достар, біз бүгін Эндер Баланың екінші сериясын бастайтын болған соң, лайк басқанда тіркеліп, және де коммент жазып кетейік, достар, обязательно, достар. И, достар, прикиньте, менің ертең бар ғой, досым келеді екен, и досым келіп археолог қол, досым білесің ба, археолог деген екен, олар динозавр изучать етеді, достар. Динозавр деген, типа, анандай жердің астынан тауып, анандай қазып, кәдімгі кайыстап етеді, ше, и соны изучать етеді. Достар, егер де ертең мен досым келгенде видео түсірсінші десеңіздер, достар, ертең давайте подписаться етіп кетейік канал, давайте каналға 150 подписчик жинап сайық. Осы видеодан кейін 150 подписчик болса, мен досыммен видео түсіретін боламын, ана динозаврды изучать сетеміз, достар. И қазір біз бар ғой, достар, мен, короче, өзімнің ауылымды көрсетіп өтіп кетейін, короче, или яну анаяқ неме қазір бар көрейікші. Так, так, достар, прикиньте, менде не бар екен, қазір аяқ киімген чик болды. Так, анаяқта бір магазин ба, бірдеңе ашылған сияқты ғой, может, ішіне тағы заттар бар шығар, продукт алып келейіне, может, магазин ішіне анау мынау, короче, ашылып тватса, короче, кеттіге бірінші бассейнге түсайық, ема. Ух, достар, ема, бассейнге түсуған кайф екен. Тағы да өрлесіп түсеміз, раз, два, ух, достар, ема. Бассейнге түспеген көп болды ғой, ема, давай батутқа секіріп алайық, достар. Кеше ғана мен батут алып кеп берді, достар, короче, кеше магазиннен заказ. Айбай, айбай, ой, ух, ема, қақа жылым, қақалым ғой, пайызы мен, короче, заказ бергенім ғой, кеше ғана қарандар теріс кеп не алып келді, батут алып келді, короче, кеттіге барып анаяқта магазинде, может, біреулер бар шығар, типа ағылар, атылар, анау мынау, короче, сиырды ақша алып алма, о, алып алып, короче, мен теңгелі, 100 теңгелік теңге алып алыппын ғой бүткіл. Ассалаумағалейкум, ата, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, сен кімсің бала? Біздің магазинде новый заттар алып келді, егер де заттар алған кезде бәрі 200 теңгеден 200 теңге любой зат алып аласың, түсіндің бе, саған любой зат бере салам. Любой зат дегенде, ата, короче, маған, короче, алма, груша, груша, алма керек, короче, ата, басқа ештеңелер жоқ, сөзім ба, братишкаңыз ғой, кішкен, бойы кішкентай екен, чорт екен, щегол ғой ма, вообще, щегол, братишка, нафиге. Бізде любой бар дегенде алма, алмұрт, аламлай жоқ бізде. Бізде только пикникке арналған заттар, короче, балыға алуға, да пикникті, короче, жататын, андай дилерлер сояққа, короче, костер бар, анау мына алсаң ал, алмасаң кет бар. Жарайды, жарайды, аға, алам мен сізге. Так, давай 200 деді ғой, 200 алып берейік. Мен аға сізге 200 теңге, міні мен маған, короче, палатка керек и костер керек, и және де удочка ала салайын, аға, удочка ала салайын, сосын кейін тағы заттарға бәрін алып кетейінші, короче, сіз магазиннен не бар. Так, достар, телескоп бар екен, прикиньте, аға, мен телескоп, телескопқа тағы 700 теңге берейінші, мына телескоп аламын мен, мынаның бәрін алып кетпейік па, достар, ема. Все, аға, рахмет, рахмет, давайте. Давай, давай, давайте, ага, давай, сау болыңыз, иә, мен кеттім, короче, ауылға келемін, сізге алып беремін, обязательно алып беремін. Так, мынаяқ не ғой, ема, телескоп қону, ема, ана анандай звездаларды көресіңдер түнде, короче, түнде звезда көреміз, осылар, ема, базар жоқ, базар жоқ. Так, ойбай, блин, құлақ қаржыдамын, кеттік тогда, достар, сапарға, саяхатқа барайық, достар, короче, біз бар ғой, тезірек соткамызды алайық та, короче, соткамызды кімге беріп кейінші, житель досымызға беріп.
Что там? Житель досым, ертең алып кетемін соткамды, найықтып пока что тұра берсін, ертең мен досым керек, короче, на, сосын алып кетемін ғой. Так, достар, кеттік, анайқа бар, кайстап, короче, анау мынау, цирдай болып, короче, бар, күлік енді бар ғой. Так, достар, короче, бар ғой, қазір енді біз пикникқа жер тауайық, дейірске жер тауайық аты бар ғой, жер таппасақ, олар бар ғой. Балғалап, анау мынау, короче, кайфстап, дегенше, дерзкий жерлерге барып, бүйтіп, сиыр сауды қуып кетсе, достар. Қазір енді барайық тезірек деп. Так, мына жерде бір мынандай шөптер өскен, сол шөптермен барып көрейік, может, пикникқа жер тауатын шығармыз. Ебой, пикникқа жер тауасақ, вообще кайф емес пе, достар? Так, мына жақта да бар шығар, иә? Так, жоқ кетті шөп. Ана су бар екен, так, суға балғалайтын менде наур ғой, достар. Ишух, давай күтейік. Айтпашы таяқта бала жоқ қой? Жынның мәмен, наяқты жына прас арық қой, алға арықтарды балға. Мен де айтпашы тұсыр балға бар ғой, неме балға алайын деп отырм, басын қақпаймын мен. Просто пикникқа барасың ба, мен басын қақпайды ғой, ше достар. Ема, мен тупой үшін, мен сияқты тупой бар үшін, давайте лайк басып кетейік обязательно, достар. Но не? Фу, ну қан ғой, ненің қаны ну? Фу, ё-майо. Эх, ема, ну, бір жерге алып барады екен. Жерін астына алып барады екен, достар, таңғараңдар. Иман тақта, нақта бір, нақты свет жанып тұр, достар, бар көрейік, может. Бірдеңе таулатып шығармыз, иман, достар. Так, наяққа қалай саш, біз сосын алып кетеміз. Иман, нау не, достар? What the fuck? Ену, қолын, қол шабатын ғону, типа қолын наяққа саласың бай. Ену, шылыққа түкіз салау шығып сайт. Ой-ой-ой, нау не? Ену, не оғанандай? Инвалидный коляска ғо? Достар, иманан қараңыздар. Но не, палатка, ну то есть парень, фу, ёмо, каждый, ну, промайек, джеродиме, и ты за каждый день, ёмо, досор, а с брюлежки этот мусаима, так пикника, так, то есть на кваркорик, так, на их табриорма, и с... А! Но не, ой-ой, ёмо, досор, каждый, а ну скидку, ёмо, ёмо, досор, ёмо, досор, прикиньте, скелет парень, ёмо, на их лицах, у нас на яка костер жарап, короче, может, у меня идея вар. На яка, если, без если вар, ой, маньяк толсах, типа, маньяк тапсах, то не бой отрах. И я, достар, короче, вар, ой, если, без маньяка тапсах, без аулды, маньяк, бәрін өлтіргет пешін, короче, достар, полицейский вар, ой, полицейский, жала жалам, зевелар бар, ой, сол маньяк талып кетеді, достар, а то біздің жителерді өлтіріп кетеді, ол, достар, наңыраңыздар, еманна, сүйекті көріңіздер ма? Наяққа әлі қойған екен, маньяк ба өмір сүреді, убийца ғой, өмір сүре ма наяқта, базар жоқ, қорқынышты. Ема, достар, білгенде, базар жоқ. Бір достар, аңыз естіген, бір слендермен, типа менің жауым бар емес па, достар, эндерменнің жауы бар, достар, слендермен деген, достар, сол ауылда бар ғой, пайда болды деген естіген, екі ай бұрын естіген, оны енді білмеймін, оны енді сенбеймін, ондайға шығар, достар, мынандайға қоя салайық, мынандай трава и бір екі үш трава лақтырсақ, чтоб өртенсін, өртені бүйтіп, короче, ше сөйтек, и наяққа, так, қаяққа нетсе болады, достар, наяққа демай, қай жерге өтсе болады, демай, достар, а, все, наяққа нормально екен, и мына жерге жататын орын, так, мына жерге пикник етіп қояйық, достар, и мына жерге, блин, не ұмытып кетіп тұрмыз, жарты наяғын отыра саламыз, осылай нормально, достар, иә, отырсақ, типа, тамақ ішіп, наяққа, так, не костерға екі үшін ел лақтырсақ, жаным өртене берсін, пока что. Так, достар, и балық лақтырсақ, пока что, достар, түн батқанша енді біз. Пока что, достар, біз, короче, аң аулап келейік, аң деген енді жан жақтан бар ғой, су болса, о, достар, мен су бар екен, как раз, кеттік балық аулап келейік, басқа түрлер балық бар шығар, но бірақ шырп біткен балық екен, достар, так, лақтырайық, достар, күтейік енді, 2-3 сағат күтейік те қойсаң, достар, қалжынаймын, достар, қаз күтейік, ананы балық жүр. Бақыт жан жақты бауыр жұмын секір. Так. Мұж удачкамен қаз саулау алады жармыз. Ебой, удачкамен алғасы кайф болады, достар. Давай. Мұн жан жақты көп бауыр жұмын көріңіздер ма, достар? Наяқты секір жұ, достар. Мұн, а, мұн келеді, достар. Қараңыздар. Бір, екі, үш. Ой, бай. Аулады ма? Ой, омай, аулаған жоқтым, достар. Так. Алыс қалақтырық, алыс шыққа. Бірақ келді ғой жаңа, достар, көрдіңіздер ма? Бір балық жанымыздан өтті. Ема, так күтейік енді, кішкене күтейік балық аулап ше, стада келеді шығар, ема, достар, нар кесе, балық кесе, вообще кайф емес па, ема. Давай. Так.
Ах, амин келатыр, келатыр, сусын. Таңғарансыр. Тыншып алайық, тыншып алайық. Так, так, достар. На жерден келатыр, е? Анан келатыр, келатыр, сусын. О, давай, тағы. Тағы етер, етер. Тағы бір ез етер. Ой, етер, сей. Ой, етер. Ой, етер. Ты қажыны. О. О, май, дозер, білін, білінске. Ақтырсақ. Бәе, ұрш таңғататын болды. О, тұсыр, таңғарансыр. Давай, давай. Ой, ой, блин, блинский. Давай так, да, да, я чарит тусер. А он, это молдук. Ой, мою, блин, блинский. Мяулаем, блин, чарит тусер. Короче, газер. Тун батпай турп, сейчас тун батпай турп тусер. Телескоп на их голосы, чтоб на жерде күн, на жерде. Я, звезды на их товар екен. Так, на их голосы. Я вас накуриваю, зузер. Короче, кит-кит из ректи. Юхтах, юхтаханьгина. Пока что на пскинчи. Пскинчи без, пока что юхтавахта и тундей, тундетаман. Короче, ойянып, телескоп курит моном, зузер. Если что, телескоп курит кайф и миспа, зузер. Так, джаре-джаре, зузер. Джаре, юхтах, зузер. Ай, бай, чашепит, мою, мою. Ух, юхтах, он мамин. Его, пскинчар, ну. Так, пскинчар, зузер. Так, звезда, что-то достал, хас, телескоп, звезда, вы, короче, давай, да, ой, бай, ой, на телескоп, хат, кормить, кем, а, мета, да, перекуш, нехта, не варикин, харакша, о, чит харакша, там, достал, на гранзе, чит харакша, чаритку за кормить, кем, хат, ты, да, харжа, хат, я, убийца, ими спать, пошел, убийца, курит, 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 достал, бар, курит, хас, убийца, умаса, я, ай, там, сделали. Так, тунгар варики нема. Так, достар. Так, короче, достар, курить деду куинда. Барап, кезри. Курики. Так, ты бармакин. Эль, турики, мой достар. Так, ищем же всех, достар. Таучик курик, может, тауда башар, брею. Кур, курит, мусор. Сразу джигрим, достар. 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 Но не? Достар. Достар. Ема, тут, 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 так, так, так. Ема, достар, ну слан, нормально, го, каш, дай, оно, ё-май, ай, пай, я каш, их, достар, ё-майо, достар, ема, ало, слан, нормально, каш, улгармиси, уль, калам, сказ, достар, базар, жоға, ну слан, нормально, достар, каш, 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 улгар, каш, улгар, ё-май, ёх, тяж, калам, достар, тез, кашай, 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 тез, тез, ёх, кашай, ё-май, достар, ох, ё-май, ема, жаңа слендермен көріндіздер ма, достар? Ема, орманда реально слендермен бар деген шын екен ма, достар? Екі айда бір лез көрген қалай еді, достар? Ема, достар, бүгін дерзкий сериал болды деген ойдам, сонда лайк бас, қана тіркеп, және де коммент жазып кетейік, достар, обязательно. И біздің ауылда слендермен бар екен, жителдер, қайтық. Прикиньте, жителдер, біздің ауылда слендермен бар екен, слендермен. Ай, бай, слендермен қашты мүйге, ё-майо.